شاها كرمانجي لأوروبا من ديجانك دقل من يا هف زمانه من لروشا وين هيري هروكي كجت كردانه چو منێزیک من جێ پرسی ئەی کچێ بۆ بلەرز و ترسی بۆ مایی پێخاس و برسی سەرگەردان و بێکەسی کێ تو کریە کۆلانە لە تە گەران دەورە زەمانە ئەی خاتۆنا کرمانجی بۆچی مایی بێوار و جی دوهی لکەلهێ خانزاد بووی سەر ئەڤراز و بزار بووی ئیر و دیل و هەژاری بێوەڵات و بێواری کی کەزیێن تە برینە کی دەست و پێن تە گرتینە کا کراسێ ئەتلەسی ئەو زێرێ لە ئەنیێ دچرسی کی بەرسینگا تە دڕاند خەوا شەڤێل تە ڕەڤاند لەسەر روێ تە چ خیچن چ سنوورێن هیچ و پیچن بۆ دەردۆرە تە گرتینە چار گورێن هار و برسینە چەند جارە دەورە گەردوونە ملەت هەمی پێشڤەچوونە بۆنە دەولەت خورد و سەرکەفت ماجارێک تنێ بۆتە نینە خاتۆنێ کرە گری bi çavên şil li min nihêrî gotî lawol def mirîne te cerg û hinavêt min birîne çîroka min gelek dirêj e êşa min piriya ji mêj e ez im şaha kirmancî îro mam bê war û cî duhî li kelhê xanzad bûm ser evraz û bizar bûm çelenga warê egîda deşt û zozan yetmibûn xanzada hezar mirîda wargehên min kelh û kô pêdbilind bûn dilbera rûheyv û biken bûm kul û derdêt min nebûn xudanêt min gelek bûn bi tac û bext û text bûm li îro min neman xudan bûme mest û sergerdan bêbexta ez firotim neyaran xêra mi dotin li dewra min resen nemane mirin mêrên bi sed mêrane bûme parçên ji hev cudane her parçekî sed ser têdane ew hevdû qebûl nakin herçend de mêrên diçakin eger wan hevgirtiba ez da îro li welat bam bi text û tac û desthelat bam ne jar û mesta Ewropa bam min got xatûnê qet netirse li qada eşqê ez im mem lawê te me her gav û dem tu bi tinê yek carî bêje dê bo te her canê xwe dem hezar caran sax bibim dê bo te her canê xwe dem dê bo te her canê xwe dem